Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Tur hende stima Extra, p'esei nos ta inkluyendo extra data pa WhatsApp i Facebook den nos Chippy Prepaid Combo Bundles. Esei ta extra riba e mensahenan ilimitá via WhatsApp i shete gigabyte di data ku ta mantené bo konektá. Aktivá bo Chippy Prepaid Combo Bundle di shete dia awe mes. SMS Combo 7D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di data extra pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta apliká. Ey guy ki tin? Ey nos mester a graba no pa kedon. Amo Dave, culpa ta malo ke amo. E e um keu bo? Mi grab'é ya e cliente no ta keda warda. Bo pa haci así no Dave. Bon mi ta purba no. Keda na liña. Ba kumpra bilhete kaba, ba bisti bo pèchi kaba, ba kumpra bilhete kaba, ba bisti bo pèchi kaba, ata bo sa. Ocho mil bo ta den, den miyon bo ta den, un miyon bo ta den, bo ta fò bo ta den. Mi mama ta den, mi tata ta den, mi prima ta den, su amiga ta den, mi tanchi ta den, mi tambe ta den, mi diga ta den, hasta Lucia ta den. Ate karosa, ate trailer. Awo mi mester bis'é no, awo, awo. Sea awo. Temporada di karnaval ta bai ta sendé ku premio di mei miyon florin. Gosa i kumpli ku bo soñonan. Sorteo ta tuma lugá ocho di febrüari 2024. Mi ta den. Ata buska. Komo ye, komo ye? Mas o menos. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestèl tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastèl'e pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner 101, nèt banda di Bulchans, ku su number telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. Izon, rápido i konfiabel. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Sindicato APFO ta desea henter su membresia y pueblo di Corsou dushi dianan di fiesta. Cu paz, amor y goso reina den cada cas durante di e temporada aki. Huntu nos lo sigui traha na bienestar di e clase trahador como pila importante den nos comunidad. Feliz Pascu y un prospero aña 2024 ta deseo di Sindicato APFO. Ey guy ki tin? Ey nos mester a graba no ba keda. Amo Dave culpa ta malo ke amo. E e um keu bo? Mi grab'é ya e cliente no ta keda warda. Bo pa haci así no Dave. Bon mi ta purba no. Keda na liña. Ba kumpra bilhete kaba, ba bisti bo pèchi kaba, ba kumpra bilhete kaba, ba bisti bo pèchi kaba, ata bo sa. Ocho mil bo ta den, den miyon bo ta den, un miyon bo ta den, bo ta fò bo ta den. Mi mama ta den, mi tata ta den, mi prima ta den, su amiga ta den, mi tanchi ta den, mi tambe ta den, i Dika ta den, hasta Lucia ta den. Ate karosa, ate trailer, Awo mes bisé no, awo, awo. Sea awo. Temporada di karnaval ta bai ta sende ku premio di mei miyon florin. Gosa i kumpli ku bo soñonan. Sorteo ta tuma lugá ocho di febrüari binti 24. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Kompañé, kompañé. Mas o menos. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega bisa bo tòg? Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel'é pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans, ku su numero telefòn 736 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. Izon, rápido i konfiabel. Amiga, bo t'ei? Oh, bo fofo, mi ta asina kontentu. Ey, mi a bundle mi servisionan di Flow na kas ku e hybrid mobile plans, kuminsando for di 67 sinkuenta so pa luna. I esei ta bin ku un tremendo 20 gigabyte di data i un Samsung gratis tambe. Sí, i mi ta felis ke mi ta keda video call tur hende yu, mi mama, mi ruman chikito, mi frei, tanchi, papa, tisa. Esei ta zona manera un felisidat pa no kaba. Abo tambe ta kambia pa Flow? Registrá online via discoverflow.co òf bishitá bo tienda di Flow na Saliña awe mes. Término i kondishonnan ta apliká. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. Sindikato APFO ta deseá henter su membresia i pueblo di Kòrsou dushi dianan di fiesta, ku pas, amor i goso reina den kada kas durante di e temporada aki. Huntu nos lo sigui traha na bienestar di e klase trahadó komo pilá importante den nos komunidat. Felis Pasku i un próspero aña 2024 ta deseo di Sindikato APFO. I nos t'ei, nos t'ei, Tribuna Popular, Pibu, manera bo kustumbrá. Awe ta seis, tres rei awe no? Si, awe ta dia di kita karbon ku tur pronkstuk ku tur kos na kas. Shonnan, shonnan bon, bon, felis, felis, prospero, prospero. Tur kos bon p'e aña nobo akinanan. Mi ta desea boso di kurason lo mehor. Mi no sa kiko mas pa bisa pasobra konstant pa bis'e e aña aki ta kontinuashon di e aña pasá. Anto ègt kere mi 366 dia, ya sinku a bai kaba, seis a bai kaba, dus 360 dia mas falta p'e aña aki kaba. Asina ku nos ta keda ku e countdown. Nos ta ke ta krese, anto mas nos krese, mas nos bira bieu, mas sabí nos bira si. Sikiera nos bira un kos èkstra, mas mihó. Awe huntu ku mi. Awe huntu ku mi Rochelle. Rochelle, bon dia, bon aña, tur kos bon. Danki, danki Tien. Oyentenan bo tambe mas klaro un felis, felis meinta. Felis aña pa boso tambe. Kontento ku nos ta yomia mas otro Tribuna Popular kayente manera bo a kustumbrá manera Tien ta bisi. Siman pasá kasi el a anunsiá awe kaba. Aki ta bai bira tópiko djawe anto mi ta kere ku si si ta mira dui destino. Laga mi no bisa bo, mi tin mi tin un kolega di mi ta ta bisa un otro kos pero ey pero mi kier sa ku ta manera ta bisa ku e ta asi. Tende nan ku ta ta pronostika ku nan ku tin pasa na Kòrsou aki. Nos tin ele nos invitado no a yega ainda, e ta na kaminda. El a bisa nos ku te kuarto pasá e nuebe. Nos ta bezig ku un otro kos ei tambe ku nos a tende, ku Alison masha dia tabata traha ku dje. Ah, mi tin ku informá bo ku Alison Alison ta Sufri quebrante di salú na kas. Nos ta bai Busca un ora pa establece contacto mek cu nele, pa nos por conversa cu nele, pa wak cu nos por hinkele den e programa. Romoldo si mi no tende di dje, nos nos a anuncia siman pasa cu lo e tei pasobra lo tin continuacion di evaluacion naturalmente di 2023, pero nos ta por ta na caminda, tin cu sali p'e banda bou bini. Caminda ta largo. Di e hendenan cu a haci aña Nos tin nos amigo. Ah, ok. Tudo barba, nos amigo. No sei se cara do. Ah? Nos amigo DJ Danger tambe ta aki na trabang we. Mi no, mi hasi trabou tan promé, tin mi cambia luz ku ta kima. Ah, ok. Handyman tambe ta. Tambe ta aki na. All around. Toda barba, mi ma keda wak. Entra, sabi manera nos keda ketu rato, mi di, ha, ken ta di studio asina ku un outoridat. Asina, si, Kenneth Bremer, nos amigo Kenneth Bremer ku su yu, awor mi ta mira e nomber sali net, Bremer a hasi aña, awe Kenneth brother, hopi aña mas bida. Bo ta na Kòrsou òf bo ta. Selebrá aki esei un trabou, selebrá aki na Hulanda selebrá. Sí, sí mes. Mi nomber a yera, no si mi meke riba e fiesta di yera. Bertje tambe ta hasi aña dia shete di januari, Bertje ta felisitashon di su tata Papito Ignacia i su mama Karina. Pasobra e mama tambe ta hasi aña dia ocho. Nos bon a ku nan man duru ta lòs un tiki pa algu kore. Ayera nochi nos a buska nan. Pa dal un beto pero no ta tin niun hende niman thuis. Tur si so ta tin. Familia Ignacia completo Rosario y Rosalia ta manda felicitacion pa Bertje cu ta haci aña dieshete cu su mama Carina cu ta haci aña diesocho. Ayera nos ta bay fiesta di afo. Tabata un fiesta tur afo locual nos tabata ta A sorprende nos positivamente ta ku APFO a krese ku kasi 500 hende. Den un mundu ku bo ta bisa ku tòg. Kaba ku bo sa kaba di papia di sindikatonan. Si, si. Nan a krese masha hopi. Esei ta konta na final di dia. Ami si, ami si ta kere, ya, pa kon negativo ku boso tabata riba e e ròl di sindikalismo e aña aki, mi ta kere ku somehow nan a laga tende di nan, na ami su, na ami su smak mas ke añanan promé. Dus ta tin moveshon. No ta un sekreto públiko ku mi ta hopi seka di afo den sentido ku mi ta yuda nan de bes en kuando i mi por bisa bo ku internamente tres hende ku mi sa ku ta move ku alma i kurpa tur bia ku mi bai kantor i nan nan tei of e tei e tei mane kon ta su trabou di ocho pa sinku Gregory Wilson gewoon e hòmber tei tur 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 santo dia no ta pasa un dia ke a mete George Hernandez. Bo ta yega nan nan auto te for bo saka bo fe ocho or te ku sinku or nan tei. Anto tin un chuen ku yama Judeska Martina e ta traha na ambulans e mucha ki manera e haña un chèns pasobra dor di ta traha riba ambulans e no por tur ora. E ta konstant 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 na ofisina. Wak, kiko ta pasa? Un sindikato No, bo no, bo no mester tei binticuater ora pa dia pa bo miembronan, pero nan si a demostra cu nan ta tuma e hopi na serio y sindicato APO ta un sindicato cu tin esta un kantoor cu personeel, dus nan ta un soort di werkgever tambe a la vez, un di sindicatonan cu den su mes kantoor, doño di su mes edificio. Ku atraves di aña Bebe, Nacho, Wendy a krea ku awoki bo tin un sindikato tòg sólido, grandi, ku mas di 4000 i piko miembro. Anto mi ta kere, mi ta spera ku otro sindikatonan por saka lering ku dje, anto ku nan tambe por bai den adelanto pa evitá di loke ku nos a señalá aña pasá. Sorry. Ku sindikato tòg ta perdiendo pauta aki na Kòrsou. Nos ta yama Alison. Bon. Bo a kaba ku bo felisitashonnan? Sí, abo ta tin? No, no, bon ya, eigenlijk un di mi yunan a siña e tabata di fiesta siman aki, ki mani mi di mi di tres yu. No, pero dikon mi ta puntra bo, mi ta yama masha great. Bo ta tene henter e sekshon di felisitashon aki tur siman, anto ami ta pensa mane ègt e hendenan ta sinta sinta warda riba e kòki. Ayera mi ta topa un tanta di mi, e di ku mi otro siman mi ta hasi ai, anto mi ta warda mi felisitashon na radio. Anto ami juist ta pensa, na mi no felisitá niun hende na radio, i nan tin kompromiso pa ta hendenan ta kuminsá bishitá nan, kuminsá bai na nan kas. Sí, tin hende ku ta ègt haña masha great mes. Pues mi di pa bo sa, hendenan ta sinta warda e felisitashonnan meinta esaki. Romaldo ta na kaminda, Romaldo na kaminda, dus esnan ku ta puntrando p'e, Romaldo ta na kaminda. Nos ta bai establece contacto en todo caso cu Alison un rato asina, cu no ta bai ta presente cu nos awe. Alison, bo ta ei? Hallo? Na radio, mi disculpa, jammer, mi ta deseo cu ta pa ta hunto cu boso awe, pa desea tur nos oyentenan e mihornan di e aña cu a sobra, sobra ya seis dia bai caba. Y ta manera cu Tiana bisa, nada no a cambia, un continuacion tin y ta tro den bom trobe. Asina no esey, pero lamentablemente e salud no ta duna persona e grip cu mi ta kere cu mitad Kòrsou a haña fin aña aki. E ta bay pero ta laga atras ainda e tosamento. Anto si ti te laf ku e tosementu no ta duna bo spasio ku bo por ta hopi serka di hende ainda. Pero no sé. Alison, mi tabata kera check algo ku bo. Ta asina ki ku bo a trese koke kaba. Mi ta kòrda den november over di FKP. Mi sa ku bo ta kòrda e punto ei. Mi a komprendé ku kosnan a bira mas pió eidenan ku un dado momento desishonnan a kuminsá ta wòrdu tumá rònt di e direktor finansiero ku el a yele obligá di tuma òf ta bai tuma ontslag. Mi no ku ta kuestion di ku nan ta bai tuma ontslag, pero ku ta e mes ta tuma desishon ku e ta bati retirada pasobra esei aki no por. Mi a komprendé ku. Bon, ta normal si un hende drechi, un profeshonal Hamas y nunca por para mira cosnan cu desveladamente ta tuma lugar cu no por mira luz di dia. Antes mi sa no, pa mi kere e cos aki, ami ta bay. Niun niun profesional no ta bay soporta e cos. Sin ta deprimira, pasobra na momento cu gobierno a cuminsa na kita e comisarionan cu nan a haya, pasobra ta asina ta un comisario tin un aftrede-rooster. Anto ta tin komisarionan ku e tempu ei ainda tin niun aña sintá i ku nan a bisa nan ku nan den bo pa nan por a nombra nan mes hendenan. Alison, kisas kisas ta bon kisas ta bon pa bo splika un ratu tòg paso i tin ta referí bèrdat na algu ku bo a bo a menshoná tokante di FKP. Nos ta bai mir'é e siman aki tambe sin duda play out den den prensa den publisidat. Kisas ta bon pa bo splika tòg even loke ku a a hiba na tur esaki. Dus tabata tin na un momento dado nombramentu di un un direktor. finansiero nobo. Despues di esei tabata tin hunta di komisario ku na un momento dado mester a retirá. Algun ku a wòrdu retirá prematuramente bo ta bisa ori. Korekto. Sí, esei ta bèrdat. Mi a kuminsá pa duna e prinsipio kon e kosnan a kuminsá kana. Anto tabata un kuestion, un preludio, den sentido ku bo por a antisipá ku e kosnan lo bai kana, lo bai kaba lo bes. Pasobra bo ta konsiderá ku tabatin un interes pues pa pone sierto personanan den e komisariado? Sí, korekto. Ta normal tambe, bo kasi normal bo bisa ku bo ta bo ta pone e komisarionan di bo konfiansa. Anto so e komisarionan di bo konfiansa ei ta bira bo desgrasia tambe. Pasobra tur loke ku e minister ke ta permití, no lubidá ku e e direktor finansiero kinan en prinsipio e minister no tabata kere. Pero mi a sta unu ku a bis'el E pas nada ta otro ku ta teke bai kruisje. El a resistí un par di dia pero despues el a teke bai kruisje ku e meneer por a drenta i okupá e funshon. Mi tin ku bisa ku e direktor Tabata finansiero. tabata e disputa tokante di e e meneer hulandes ku tabata tin tur e Korekto. diskushon E e ku si e meneer ta yu di tera, ke no 26 ta aña yu di tera. 26 aña na Kòrsou ainda e ta un meneer hulandes. E meneer su yunan a nase kinan, e ta bai skol kinan. A bai studia tur fecha kinan e mira traha tur e tempu komo un homber finansiero na Banco Maduro. Pero ban pa e hecho, loke ta pasa awor ta tres kos di. Un di nan ta ku e ta kuestioná e hecho ku un dado momento a traha un komishon supuestamente en kaso pa bai buska sèn na Giro ku tur hende sa ku tin palabrashonnan duidelijk ku Giro ta bezig ta paga na Hulanda i ku asina ku tin sèn lo bai paga e debedornan. Dus un dado momento loke a hasi ta a traha un komishon un inkaso bureau na enkargá pa bai buska un sèn anto ku a permití nan ku nan lo haña 5% òf ta 7% di e sèn ku nan enkaseer. Uno. Dos tin e grupo e asuntu di kasnan na Colombia ku el a bisa Mi tambe. kasa ya. Korekto. El a bisa ku e ta kontra pasobra ku e model di kas einan ta muchu karu pa e poblashon di FKP, di e poblashon ku mester di kas pa FKP. Dus na momento lo no ta renabel ta pèrdida atrobe pa FKP. Mesun hendenan ku ta den kas bureau ta nan mes atrobe ta enkargá ku biahenan pa riba pa bou ota wou ke komende ku esta parlamentonan ku bai invita pa bai gasta sèn di FKP ku biahenan su prijs pa bai gasta sèn di FKP pa bai laga parlamento ser rekonosí ku kasnan na Colombia. Colombia. Di dos i di tres ta kuma komende ku nan a firma Kontraktnan di cao briyante ku el a bisa ku tendishonnan dat kan nit dat buigen nan a firma eseinan tambe tòg kontrario na dje pa tur e desishonnan aki tur ta pasa rònt di dje den sentido di ku e no tin ningun envolvimentu anto el a bisa ku te aki bes ta para aki ami ta babau Pasan sigui. Ke abo Claro. tende? Ke abo tende di esei? Ma, ma, ma e asina e kosnan ta haciendo. E, e kos ta insolito kon e directeur por manda un karta pa parlamento. Parlamento tambe ku ta, ta bin ku un mocion kaminda ta duna sosten na, na FKP ku nan mester haci tur loke ta posibel pa nan kobra e 19 miyon ku ta tin na giro. Etienne, abo i ami sa for di un prinsipio ku e vordering ei bo no por kobr'é. Pakiko bo si bo tin un desishon bo tin di kobr'é mes? En FKP mes no tin un inkaso biro den kas? Ken ta kobra pa FKP awoki den kas? Tur kos nan mes por hasi. Bo no ta bestede uit. Awo tin loke di bestede uit no. Bo ta bai bestede uit ku un inkaso biro ku ta eksistí kaba, ku tin eksperensia kaba, ku a yega mustra ku e por kobra, maske ta un e. Portugues ta skirbi anchi. Dus bo ke bisa ku e oprichting di Incasso-bureau tambe tabata netamente pa pa esaki? E Incasso-bureau no ta di opgericht. E no ta ni opgericht? No, in de Kamer di Comercio. Nan bai busk'el e HDM, ta un kos ne yama? HDM. Korekto, HDM. Nan bai busk'el den Kamer di Registro. Registro e no ta saliendo dus. Pasobra no ta existi. Pero tin un koki ku un doño di restaurante envolví Tur respet ku ta un koki ta fungi komo e direkteur di un di un inkassobureau. El a enkargá su abogado ku ta nada mas ku Russel Martha pa kobra e diesnuebe mion. Gerrit Schotte ta mena bisa ta den. Korekto, e ta den e zogenaamd e team di e e komishon ei ku mi yama ku lo mester sirbi komo un inkassobureau pa kobra e suma ei. Pero ta ta delineá ku un prinsipio kiko Jurgen Holder su ròl ta. Anto ami ta bis'é, DBO ku ta un kompania di accounting a manda un karta pa splika e kos ei. Dus tur hende tabata sa di antemano ku e vordering ei bo no por kobr'é. Pasobra te na ora Giro Holding kobra algu mas di e 170 mion ku nan mester por paga na Hulanda, si sobra por ehèmpel 50 mion mes ku nan a kobra di mas, e mester bai repartí dor di tur e 50 hendenan ku tin ku haña un suma di plaka ainda di Giro. Korekto. A sua bei en un manera. Korekto. Oyente, e kos ta masha pret. Amos a den kushina, koki e ta, el a disidí ku debe lanta den kas di ropa nan. Ai no, inkreibel. Kòrsou Anto FKP ta asept'é. Kòrsou so e kon aki por ta, Rochelle. Ami no imaginá mi un kos asina aki. Inkreibel. Bo ta verwachti e meneer ku ta un era ta keda den e bochinchi, den e bomboshi. Klaro, e mester bai. Kon tuma desishon pa riba bo. Ku ta respetá su mes, ta bisa no. Esaki no. Ok, no nos mi ta sa ki posishon Minister Cooper ta bai tuma den esaki, pasobra no tende ku Ana Maria Pauletta a sali bisa kaba ku señor Cooper ta bisa ku e no sa di nada pero ku e ta dip envolvi den sentido di ku e sa masha bon. Otro siman nos lo ke tende di señora Ana Maria Pauletta, naturalmente e koki ta bai bira notisia. Otro siman y dus. Sí, mi ta kere otro siman ainda mi ta kere ku. No, no, ma como ma como de manera tuma ontslag. Dus nos busca mundo pa awe mi ta dos bia nos no yene. Dus di su mes el a tuma ontslag pasobra di e bus ta para aki den e bochinchi aki mi no ke sabi. Claro, kere mi ningun pero ningun profesional ku ta respeta su mes no ta bai sinta laga e kos di pasa bou di su area. Yes. Ok. Escucha, escucha, kende na lia, escucha un Ik heb maar zo'n graag moeten. Nos ta bai? Sí, pero nemi nemi di bisa, nos invitado t'ei, anto eigenlijk nos tin pa aprovechá e tempu ku e tin, so e tin otro kompromiso, pues ta rápido e ta bai. Nos tin obviamente oyente e siman aki tabata notisia tambe, e tin a anunsiá siman pasá ku nos lo a papia e siman aki di Aqualectra, anto bon den e siman mi ke men aña a habri, aña un kabi habri na drechi ku ya nos a haña Noticia a sali den publicidad en todo caso cu e hunta di comisario lo a tuma retiro, malcontento, cosnan, rapport cu a sali, en todo caso un telenovela total. Anto nos tin obviamente minister Seintje, the man himself, pa ya, di su banda eigenlijk, pero nos a tende otro banda e relato Mas o menos, pa nos tene eigenlijk kiko ta e problema, kiko a bin ta surgi, pa e mes por konta nos de facto kon e kos na kana, su su vershon laga nos pone asina. Ok, un felis meinta pa bo Rochelle, tambe Tien, tambe Angelo y Alison, pronto recuperacion, anto un alabes tambe un felis aña y tambe na oyentenan di Kòrsou den su totalidad un felis aña, un aña bendiciona, un aña caminda nos sin Ta aun mas duro ku 2023 pa e pais aki bai dilanti. Danki pa oportunidat pa mi splika. Anto lo bo sa no haña nada otro ku lokual ku a bin ta konosé di mi, gewoon e lokual ku a sosodé manera e ta. Anto si akaso mi tin algu robes hasi tambe mi ta mi ta siña fecha anto mi ta tuma mi asumí mi responsabilidat. Dus hopi bia kosnan ta wòrdu saká for e konteksto pa un fin. Dus e fin hopi bia nan ta yam'é polítiko. Ami no ta kere den politikeria asina, mi ta kere den mala fide. Dus mi ta kere ku na momento ku kosnan robes tuma lugá, kaminda hende ta traha bo pa hasi fout, bo tin ku informá korekto. Anto esei mi ta para p'e i esei mi ta buka p'e. Ta p'esei semper mi ta bini i mi ta splika e kosnan, anto mi por bèk nan òp tambe ku feiten. Dus lokual ku a tuma lugá a krea un situashon komo si fuera ku pa malkontentu tur hende ta bai kaminda e president komisaris fi 30 di novèmber a manda un karta pa mi, por ta el hasta lubidá ku el a manda un karta pidi su retiro per 1 yanüari 2024. Pa bo tuma un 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 retiro per 1 yanüari 2024, manda el un karta 30 pa bo bai asumí un funshon den un raad di komisaris di un instalashon finansiero, esei ta nifiká ya kaba pa tiki bo tin un trayekto di screening di Banko Sentral ku bo pasa mas di tres luna. Prome ke esei bo ta tin henter un proseso ke si ya kaba bo plan di solisitud di tur e konai. Entonces bo ta tin bo plan kaba pa bo bandona e instalashon pasobra bo tin konflikto di interes bo no por asumi tur dos funshon pareu. Dus pa nos ta kla ke esei. Dus ya e sa ke ta bai. E di dos kos ta ku e rapòrt tur hende sa ku si ta tin un minister ku tabata fèl, ku tabata kategóriko riba asuntu di hasi onderzoek den Aqualectra tabata ami y mi a bis'é tambe cu e mesun palabranan aki cu tur hende ta carga y gerencia ta carga su responsabilidad riba resultado di onderzoek. Si ta tuende cu a bisa esey tabata fel tabata ami y mi no a para eynan so. Mi a pidi BTP tambe como esun cu ta regula controla pa haci un otro onderzoek independiente for di esun cu Aqualectra mes ta introduci. Kesi ta dos rapport tin cu ta cu ta papia tanto riba e sistema di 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 cosnan di seguridad cu coriente ta cay poco blackout etcetera pero tambe cosnan cu a bin despues cu a bin tuma luz di dia cu a cuminsa sali na cao cu speculacion pero ami si ta trata hende fair anto un di e prome discusionnan cu a cuminsa banda cu e raad van comisario pasobra tur cos no ta toca ney locual a Sosodé ta ku mi a haña i aandeelhouder, pasobra mi ta representá aandeelhouder, tambe tabata riba mesun liña ku na momento ku bo konstatá ku hende hasi algu robes mes, promé ku bo pone riba skòrsha òf tuma kualke medida disiplinario, tin un golden rule den dje, bo ta praktiká hoor en wederhoor. Esei no a sosodé. Mi ta bini komo hefe di un biro interno. Zaken, ku esei ta un prinsipio fundamental di tur hende. Maske ku bo tin tur prueba mes ku un hende hasi un kos, bo tin ku praktiká hora weder hora i bo no ta tuma niun medida sin praktiká esei. Anto esei aandeelhouder i mi persona no tabata di akuerdo kuné i nos a mustra e raad ku e proseso ku nan kani tabata robes si bo no praktiká esei. Anto esei tabata ta úniko kos ku a bisa no ta herstel. Stel e fouti bek, anto e ta pone tambe den bo statutonan di organisashon ku e kaminda bo tuma desishon, aba komo aandeelhouder por draai e desishon ei bek. Dus nada mes den e proseso. Pero si nos wak e ora ei, pasobra nos bai bek, bo ta bo ta papia konkretamente kinan, señor minister, mi ta imaginá di e schorsing ku a ku señor Jones na momento dado despues ku el a entregá su retiro a kemen ta Pasobra kisas ta bon pa splika e parti ei tambe. Tabatin manera un el a entrega retiro, hay un schorsing ku ta bai ke men. Juisto. Pa hendenan por comprende mi ta mi ta kaba vanuit hendenan vòlk esaki hopi bon. Dus na momento ku hende tabata tin vakansi durante esei ku nos a bisa no tin kos kla nos kuminsá ke tin un vakansi aki obligatorio den dje bo ta duna un hende un schorsing sin ku bo a kana e prosesonan ei. Anto einan Ava, mi persona, a bisa no e proceso no ta bon, anto a trek recht. Pero banda di esei nos a keda a bini un ontslag, caminda el a tuma ontslag, anto ami tabata esun cu a bisa tambe cu mi ta cana mi ta honra tur hende cu tuma ontslag si. Esei ta algo eigenlijk principieel, pasobra na momento cu hende tuma retiro, bo bisa no mi ke pa bo keda, bo sa ki ta sucede despues? Tur loke ke a haci nan ta bisa bo tende, ami ta bai. Ai mi ta keda bai ta bo bin pidi mi pa mi keda. Dus si un hende duna un retiro ta pasobra el a pens'é bon, el a studi'é bon, el a haci tur cos cu el a tin cu haci rondó i dje bon antes ta entreg'é. Si e man hard ta bisa mi mi ke reconsidera nos wak nos no papia riba su. Pero si bo pidi mi un retiro mi ta bai pidi bo pa bo keda. Esei ta di karakter, esei ta mi forma di mira cos, anto esei ta e forma mi ta haci. Dus pa nos ta duidelijk i kita. E sombra como si fuera mi necesidad un ke pa hasi onderzoek of un ke pa duna keu, un ke pa duna pa esei ta hopi duidelijk. No, nos tambe djis esei. Pa loke ta trata parti di kisas tambe e oyente ta ta pone su mes nan e persona bo ta laga hasi un investigashon e persona no ta ni trahando si kabo mas kon e parti ei ta bai pa loke ta trata en todo kaso responsabilidat si bo ta bisa yori pa laga hasi un investigashon e no ta ni traha si kabo komen. No, no, nos tur sa ku Burgerlijk Wetboek 2 ta papia esei ku bo ta aansprakelijk pa e momento ku bo a tuma desishon asi. Dus, si bo tuma retiro kore bai, bo ta keda responsabel pa e desishonnan i aktonan ku bo a kometé asi. Dus, Pues pa tur hende sa ku sea di scores òf no, e responsabilidat ku lo tin ku bini ei. Ta keda di bo. E ta keda di bo, anto bo ta para responsabel i nos ta pone hende accountable pa loke nan hasi. Esei ta period. Pero nos ta mi ta para tambe pa ta hustu si den tur loke ku nos ta hasi si. Entonces e tin ku kana den forma transparente, hustu, anto pa nos por yega na e desishon pasobra na final nos tin ku wak pais, nos tin ku wak e kompania, anto nos tin ku sigui padilanti. Dus ami no ta partisipá eigenlijk den den bo sa krea broyo òf buska un hende wou maña bo pa mi da. Al pa awor mi ta bai hasi bo tin daño of awor bo ta prefila awor nos ta buska manera pa daña bo nomber no ami no ta kere den koi mi ta kere ta hustu ta eerlijk pasobra mi ta kere tin un forsa ariba ku ta wak kaso bo ta hasi ora bo ta di mala fe e mes ta handle ku bo e por dura e por hasi liye e por koregi na su momento pero mi ta kere si ku nos mester ta nos tin un rol di eduka tambe hende den pais kende papia bèrdat papia bèrdat ta libra bo for tur kos anto esei mi ta para p'e. Awor minister, tin tres raport segun bo kombe, uno ta esun di forensic, uno ta esun di ku abo mester laga hasi ku ta esun di BPV, anto BPP, anto tin uno ku señor Gerard ta referi na dje ku señor Derk nos a Verweer of ta algo asina, mi sa ku ta na su Mi bisa ku na momento ku forensic a hasi su e ta bisa den direkshon a laga saka e un banda su di raport kaminda ku Derek Johnson verweer mes nan a wanta atras nan a skonde si nan no a lek. Bo a skucha e deklarashon di parlamentario? No, mi no, mi no. Basta fuerte la nan desgraciado. No, mi skucha. Porque di ku a saka e rapport kaminda ku nan a e investigashon ku forensic a hasi anto ta tin unu ku tambe e direktor den de kaso ki señor Jones a verweer riba dje. Manera nan bo ta saka esun ku a bini di paden pa boso muri mat'é, anto no a saka esun. Pasobra bèrdat ajo ami no di nada, no a pasimi nada. E mester di bèrdat ma bo di saka esun ku bini di paden di su desete na pòrta. Ora di su bida. E ku e final e no ta bon pa nos mes ku nos biba so nos bida. Bo ta enkontra un akto di mala fe pues. Un akto di mala fe desgraciado. I i kuadro aki a bo sa ku ki intenshon ta keda si pues pa loke ta e. Mi ta kere intenshon si bo tene ku mi pa papia ai mainta si bo nèt si bo skucha Nelson Piar mi no ke ta manda partido pero e rival ta un cosa mas ku mi ata bo mes kabelo otro banko si e banko mi ta basa e ora no sinti of tende ku bo ta pidi e ta konfiansa di bo ta abo ta kere asina bo pidi investigashon via di minister pa nos sa via di lansa recherche of via di instituto ku mi haya preso nos a traha un komishon pa pa investiga i e pare ku nan aki lo pone investiga ken a dokumentonan aki pasobra un instansha konfiabel e lo lek ku el a wòrdu lek Mirando esaki, meneer Ortiz mester hasi un mester hasi entrega un keho pa na Ministerio Publico? Korekto, si e minister e tin ku hasié, pero ta basta di menshoná un hende, ta basta di Señor, mi ta recibi nos informacion na prome lugar mi ta desea bo pronto recuperacion hermano. Cuando cuenta salud paso con bay bo ta un watchdog di pueblo cu cu tin hopi hende ta sigui bo. Hopi hende tin tin mester bo yudansa den e caso aki y cuando cuida ruman kere. Danki, tur cos bon. Ok. Fuerte, no? Si. Señor Saintje, lan, mi comenta diferente cosa awor menciona aki nanan, pa cuminsa lekmento di rapport aki. Si, manera esei ta algo ku a bin ta pasa den nos komunidat, anto nos a papia di brievenbus. Ami ta kere ta hende di mala fe ta hasi kon aki i korektamente manera Gerardo bisa si bo ta hasi e mes hasi ta transparente no. Por manda esun ku bo hasi manda esun di otro hende tambe anto laga e pueblo lesa so saka su konklushon. Na momento ku bo ta hasi un kos di un banda so bo ta di mala fe. Anto ken ku ta anto hopi bia un periodista ta yende ta bisa ora e ta konfiabel bo tambe ta inkonfiabel pasobra na e momentonan ku nos ta kohe kos anto si e den un direkshon nos tin un meta anto e meta ei ami ta kontra di dje anto hopi bia nos a aseptá den komunidat kiko kos ta bai den brievenbus etcetera ami no ta kere den koe dus ta kon bo ta bai prueba esei ta bira de vraag anto e ora ku bo ta bai hasi un onderzoek etcetera nos sa den pais aki ta masha hopi di lèkage ta tin durante tempu te nos a kuminsá tum'é masha normal mes anto e bida ta sigui dus pero e ta indiká si eigenlijk e ora ta ken ta tabata ta e hendenan ku ta tin rapòrt den nan poder anto kon nan hasié pasobra a lo ménos nos a rapòrt riba un djabièrnè tardi ora ta deseá tur hende bon aña kasi mi ta sa mes ku rapòrt ta drenta via email anto pa komo e link tabatin error pa nos no por a habri el pues niun hendenan ku nan mand'é p'e no por a habri e link pasobra e link tabata di error ora e sa kuminsá spera nos a bai wak e mail ku ta di tres ku tur hende bai trabou nos a mira ku nos no por a download e dus ta fragmento di e rapòrt ku nan a skibi den un relato bo por a mira dus esun ku ta tin e rapòrt kompleto a lo ménos lo añadi esunnan ku a risibí e rapòrt si pasobra e otro instansianan tantu Agualerta ni mi persona no por habri ni e link. E loke ta menshoná e ora di e parti di konfiabilidat òf den otro kaso di komo ta bisa so mi ta imaginá ku ta tipo ku bo ta bo ta bo ta bo ta suppose por tene en todo caso confidencial e loke nan ku bo ta ku ta yega na bo etcetera loke ta menciona di hasi keho of duna keho en todo caso pa den e caso aki. Sí, no, lo bo tin ku bai wak te kon leu bo por yega pa ku hasi onderzoek di e. kashi ei kon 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 e e kans ta den esaki. Tin algu hopi interesante ta ku ora a manda e link a lo menos a manda e link por bisa por ta ta minister tambe lo a lèk òf por ta ta Agualèk tambe a lèk pero un kos ta sigur ta ku yun de dos instanshanan e link ku e rapòrt a bini dje tabata mustra el i Agualèk su gerencia a manda bisa nan ke no papia link pasobra e no ta risibi. Pero si un hende un periodista yele lo ta di dos kanal e por a sali sea di esun ku a kondusi e rapòrt òf esun ku nan a duna e rapòrt ku ta e raad van commissaris. Dus e ta bira interesante pa nos por kanda kaminda i tambe pa nos por wak esei. Pero esei ta bisa. E ta menshoná tambe diferente rapòrt. Señor Gerardo den su entrevista kina e ta kina ku tin tres rapòrt ta mane parse na loke amo komprendiendo. Si tin un rapòrt ku ta basá riba BTP a hasi ku ta investigashon riba Ministerio di Seguridat di nos sistema ku e blackoutnan ku tabata kai afó. Anto e rapòrt a wòrdu traha anto bo ta mira e diferensha di profeshonalismo. E rapòrt a bini te e rapòrt a wòrdu mandá pa gerensia di Agualèk pa nan por kontestá e rapòrt te hasta a kuminsá implementá kos awor aki si riba mi insistensia pa evitá mas blackout. Anto no lubidá mes riba un rapòrt di aña 2020 ku a kuminsá kaminda ta tin blackout nos a kuminsá lubidá pasobra nos pueblo ta lubidá alié ku ta tin un blackout un serio blackout na 2020 ku tambe a produsí un rapòrt ku mester a wòrdu implementá anto ta práktikamente e mesun konklushon a yega na dje. Anto einan nan tabata ta un otro kuestion di mi ku na momento ku a yama Raad van Commissaris bin aden na momento di blackout anto mi a puntra nan bo kiko ta sosodiendo pasobra no lubida si mi no a yama bo prome esei tambe nan a bisa abo tin un meldingsplicht si anto na momento si kos robes ta tuma luga bo tin un meldingsplicht pa pa ku aba pa bo bin duna kuenta i rason anto si bo no bin duna kuenta i rason anto mi ta mirando blackout ta ta ku bo mi por papia pasobra mi por subi sinta riba stoel di gerencia ni riba stoel di Raad van Commissaris dus mi ta yama bo sa por ki ta pasando anto ora mi tende tantu kos ta pasando mi pregunta ta dikon awor aki bo ta bin mèldu dikon bo no a mèldu promé anto e ora e preguntanan ta kuminsá sona un tiki manda hopi skèrpi anto mi ta skèrpi riba mi preguntanan ku mi ta atendé semper tambe anto esei mi a kuminsá puntra nan anto nan ta kohe manera ku nan no por traha ku mi dus ku esei ta kos mi ta hasi mi trabou anto tur loke ku e rapòrt aki a saka po no lubidá kel a sosodé bou di nanishi dje esunnan ku ta tin toezicht si. Dus si tin kosnan ku no por a mira lus di dia ta bou di bo nanishi. E ora e pregunta mester ta, Bo a hasi bo trabou bon? Òf no tin sufisiente mekanismo di kontròl pa bo a hasi bo trabou bon? Pasobra ta bo ta keda responsabel si. Tabatin hasta un momento dado e alegashon ku lo bo a prohibí nan di hasi denunsia ku tabata tin. No, ami ta tende matende. Mi no sa kaya ta papia. Pero esei ta e kos di mas pa nos usa un palabra pa mi no ofendé yu hende. Ma kla mi bisa asina ki mi ta bini tin ta hefe di biro interna zaken ta mi un kos ku mi ta hasi ta ku ora tin kos robes nos ta hasi denunsia. Anto ta invorbé tambe di ministernan ku a trata di bisa no a hasi investigashon whatever a para investigashon. Hamas i nunka ami lo para Yu hende di duna aangifte si tin un kos robes. Anto mas leu ainda, bo e responsabilidat ta di nan. Ke si yu minister no por bisa bo kiko bo tin ku hasi òf no hasi. I es mas, ora mi a pidi pa kuminsá ku proseso di un CTO pa wèrf un un tèkstische direkteur, nan a ninga. Awor, pasobra nan ta haña ku nan tin ku bai evaluá henter e Struktura di di Agualèkto su tòp ku tin ku bini pasobra tin hopi hende. Ta bèrdat ku tin hopi tékniko den Agualèkto pero na nivel di gerensia no tin unu. Awor, si bo por ninga esei, bo ta kere bo ta aseptá si ku mi ta bisa bo no duna keo? Ban serio si. Laga nos laga nos ta konsistente den nos kos. Anto e mi ke pa pueblo komprondé, ta p'esei mi a bisa E kuminsamentu ami ta papia ku nan stret i ta transparente. Anto e ora bo ta mira kon e hendenan mes ta kontradusí nan mes. Pasobra e direktor tékniko bon ke kuminsá ku e proseso, pero si bo ta bisa mi a bisa bo no hasi keo, mi no por bisa bo no hasi keo. Imposibel. Anto e e koi e koi mi ke mi ke tabata hopi duidelik. Si hamas i nunka lo mi hasi esei i es mas mi tabata fuerte i mi ta ora mi papia un kos te esei mi ta bai kuné. Dus hende ta Carga nan responsabilidad si tin coronas bes cu a sucede. That's it. Oyente, entretanto nos tin hunto cu nos tambe Romoldo, nos a bisa bo cu ta na caminda e tey. Anto e ta sinta den stoel e kayente pa tambe partisipá. Nos ta lag'é saludá bo pa despues e sigui. Oyente bon dia, bon aña di mi parti. Mi disculpa p'e retraso. Un bon aña tambe pa minister ku ta bishitando nos aki. Mi ta tin un pregunta no. Minister para pa transparencia. No ta posibel pa bisa ku tende un kos aki. Nos ta publiká un rapòrt ora e ta final pasobra uno pueblo ta sa kiko e kontenido i kon kada hende a reakshoná paso ya nos tur konosé e sistema ku bo tin sierto kosnan ku bo a konstatá anto e hende enbolbí ta reakshoná riba dje bo tin ku Ya, inkluí e reakshon tambe, dus e e e e laga bisa e wederhoor den e rapòrt final. Dikon? Pasobra e ora di promé esei ta prueba di transparensia, di dos bo ta kontraarestá tambe e lèkmentu di kos. Ta konosí si ku tin sierto rapòrtnan ku ta kla, no di minister su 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 ministerio, pero di otro ministerio ku ta kla mas ku a kaba ku nunka no a wòrdu publiká. Awor esei no ta minister su problema, pero di minister bisa tende un kos aki, dor ku tin mas ku un rapòrt, dor ku tin e lèkmentu intenshonal, ta bai bisa ki dia ta publiká e rapòrt En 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 kon ta bisa en den kolaborashon ku esun ku a trae i tambe hendenan enbolbí di modo ku pueblo sa ku te esaki ta e rapòrt promé anto e tambe sierto desishonnan e ora ei ku gerensia tuma ta basá riba loke tur hende por lesa den e produkto final dus e rapòrt real no e pidanan ku ta lèk intenshonalmente òf pa saka kurpa etsetera etsetera. Ta Pa nos pone ku nan den konteksto di tempu, e rapòrt den nan mes karta ta bisa ku el a keda kla 27 di desèmber. Nan ta meide pa minister 29 di desèmber ku un link ku no a habri di anto kuater dje tardi anto di tres mi ta bai mi ta mira ke link no a habri dus ta awor nos haña e rapòrt. Ora bo haña un rapòrt no e forma ku mi ta funshoná Kere mi ta e forma kaminda mi ta kana prosesonan normal paden. Bo tin ku kuminsá laga bo hendenan wak e. Bo tin ku kuminsá sinta ku bo huristanan pasobra ta nan ta bai pa nan pa bo por haña konseho. Ora mi kaba ke esei ku gerensia ku tur hende ku bai ava, no lubidá mi ta representante di ava den esaki, aandeelhouder. Ora ta zover ku nan tambe a yega ku tur hende a yega, promé kaminda ku mi ta manda e rapòrt ei ta parlamento. p'e bira públiko, pa tur hende por hañ'é. Anto bo ta manda tur doshé. Anto bo tin ku haña konseho ku ta kos ku por, kos ku no por. Pasobra ami ta kla pa manda tur kos, pasobra mi tin nada di skonde. Bo a manda? Dus, si otro no ta hasiel, ami no tin problema ku esei. Pero si mi ta kere bo tin ku atendé ku kos na un manera profeshonal pa e no bai biba i haña mil i un interpretashon. Pasobra kada kabes ta un mundu, kada hende ta lesa un kos di un forma, kada hende ta interpret'é di un forma. Ami ke interpret'é komo gobièrnu esun responsabel pa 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 mi por splika tambe e komunidat. Pero bo no haña ni espasio pa hasi esei, anto e kosnan ta lèk di un forma maligno pasobra ta un pida rapòrt ta sali, fragmento di rapòrt, lokual ku ta hoor en wederhoor no ta sali at all. Dus ta kosnan ku bo ta kondusí ta di mala fe. Dus la pa nos conclui e ora e minister ta bisa e parti di wederhoor tabata aden pero a scoge pa no saca esaki asina nos ni nos tin cu interpreta loke bo. Loke cu mi ta tende Gerard ta bisa pasobra mi nos no haya ni asina dus bo tin cu tuma nota di e rapport den su totalidad integral anto esey ta tumando lugar awor pa mi por bisa esaki a sosode pero si mi ta compronde si cu e señor e ex directeur Tambe a duna di su banda, pero esei no a sali pa bo por contradeci locual nan tin riba caya of locual e ta bisa. Dus ta p'esei mi ta bisa e profesionalnan ta bezig ta analisa esaki pa nan por conseha, pero e responsabilidad di henter e investigacion dje rapport ta den liña di Raad van Commissaris. Nos Dus tin. ta nan tin cu handle e asunto ei. Nos tin Alison na liña. Alison, bo tin pregunta Alison? Sí, mi tin pregunta pasobra mi ta masha curioso Mi tende e minister awe, pero e prome reaccion cu maya di minister tabata ta cu minister bagatelisa e situacion. E sentido cu e rapport cu nan tra I don't go against it ta, minister bay asina leu di bisa, ami no tin tempo di perde cu tres pensionado. Esey ta loke a sali den amigo. No, mi no a bisa cu mi no tin tempo di perde cu tres pensionado. Laat mi splica esaki tambe, anto. Ta p'esei mi ta bisa, ora mi a. Ami bo a interpret'é robes? No, laat mi bisa bo, anto pa tur hende, pasobra ami ta esaki lo bo verwagt di mi. Na kuminsamentu, inderdat mi a kuere e esaki, mi a bisa bo sa, mi no ta bai kas na mi tempu ku un kos pasobra hende ta tuma retiru hasi komo si fuera ta kos robes a pasa, nan ta tuma retiru kaminda fi 30 di novèmber nan a entregá retiru kaba, anto e ora krea un situashon, ami a hasi un misjudgment Na e momento bisa bo sa e kos aki ta ta pari Raad van Commissaris nan ke bai, nan bai nan hasi nan kosnan, mi ta konsentrá eigenlijk aña ta habri mi ta konsentrá riba e propositonan ku tin ku Aqualectra, prijs pagabel, konfiansa bèk, anto traha riba energia duradero. Awor por ta un fout di mi ku mi a kuminsá duna e deklarashon na kuminsamentu, mi kier sa mi hasta si hasi esei meinta serka Angelo tambe, anto despues Mi a mi a re rectifica, mi di no, e cos aki ta bay mas diep, laga mi bay mas den detaye, pasobra ora mi tin cuminsa papia riba hende, papia riba con cos a bay, papia pa mi splica, anto mi a mi ta mi ta transparente y open pa mi bisa por ta bo sa, mi den cuminsamento mi di mi no ta bay tuma atencion pasobra atrobe mi a considere ta style di Atake politico riba mi persona sta di crea y y bisa mi no ta duna keo, mi ke pa nan duna keo. A ora un un periodista habri mic cuminsa bisa ministro ke pa duna keo, mi tin rapport, ta zwaai cu rapport, mi ta considera cu bo sa asina baho cu mi no ta bay duna nan atencion. Abo por tabata un mes judgment Ta p'esei despues mi a sali, mi a saka komunikado di prensa, mi a duna interviu na tur televishon, mi a yama bèk serka Angelo akinan na Radio Oria, mi a splika e kosnan den mas detaye, sigui splika, pasobra tabata ta un fout ku por ta tabata un fout, por ta mi a a barotá. Bo ripará ku e narrativa tabata bai na un sierto banda. Si bo no papia, e ta bai e ta bai keda biba su bida. Anto mi anto kere mi den mi afan ta Bo sa kon mi ta hasi eduká mi pueblo tambe, kon mi ta hasi kita kos, fake kos ku ta bias, kon mi ta hasi kambia e narativa di pone atenshon riba kosnan ku no ta, no, no, nos no mester. Anto, anto bo ta, anto bo ta ripará kada bai, bo ta ripará kada bes ku tòg es tin un, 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 un nesesidat pa bo splika e konai, anto mi a bai splik'é. Ta p'esei mi ta habrí pa mi bisa, mi a bisa esei ku mi no ta bai duna atenshon na eseinan pasobra mi no ta konsiderá pa mi duna, pero mi no ta ofendé yu hende den mi papiá, des ku mi ta yama nan penshonado etsetera, pasobra nos penshonadonan si bo por yega penshon Ta a la bonheur, pasobra hopi no ta yega ni 20. Ta hubilo. Motibo pa hubilo. Hubilo, anto ta bo pensionadonan, ta hendenan ku eksperensia den pais aki ku bo mester tambe, basta bo ta hasi el di un forma di buena fe. Anto ami nunka no ta ofende. Bon? Minister, es un kos tambe, e loke ku Gerard, kolega di bo partido a bisa i nan, mi ta kere ku e no tin miho konseho pa bo. Di kiko? Nos a krese den un pais Kaminda e gobièrnu aktual mes a krese a base di informashonnan ku nan a semper semper di tersera. Niun hende no a kuestioná unda nan lèk. Prensa tambe ta biba di e kos ei, di informashonnan ku lèk pasobra gobièrnunan ku no tin transparensia, ku di mes bo ta bo tin manda un lògverzoek ku dura años pa bo haña informashon di kualke kaso den e den e pais aki. I ta i bo no ta sera boka di e di prensa dor di spanta hende awor aki ku lo bai investigá ta ken a lèk e rapòrt sinan. Nos mester kende e issue. E issue ta bo tin un rapòrt di forensic kiko ta kontené di dje? Kiko ta e resultado di dje? Kiko ta bai hasi ku e resultado? Esei nos ke tende. Sí, pero ta esei tambe mi a bisa awor i den mi nos a sigui splika despues ku Romoldo a hasi su pregunta. Kaminda ku primeramente bo ta atendé interno, anto ora bo kaba bo ta manda esaki parlamento hasié openbaar. Pasobra lokual ku a bisa ta ku ora bo manda un parti dje rapòrt krea bo ta krea un spekulashon den komunidat. Bo si bo ta manda mes, mi ta bisa si bo ke lèk e mes den buena fe, bo ta lèk tur kos tòg. Bo ta lèk un pida so. Pero entretanto, entretanto, minister a logra habri link i lesa e rapòrt? No, mi a, entretanto e rapòrt a bini den, mi a hañ'é e hard copy. Mi a pidié tambe manera si gerencia hard copy lo drenta djabièrnè atardi, anto e e ta bai e kamindanan si ke profeshonalnan pa nan kuminsá studia esaki, anto kuminsá tambe komo ta bisa traha e advis den e konsehonan pa rekòrda, nos tin keda kòrda. ku minister ta politikamente responsabel, pero e responsabilidat ta na Raad van Commissaris, gerencia pa nan tuma e desishonnan ku nan ta duna. Por ultimo, minister ta distansiá su mes for di echo ku e aki no ta un desgraciado, poko desgraciado? Bon, ami ta usa e palabranan ei den mi bokabulario, mi ta kere ami no bo konosé mi Angelo, den mi Angelo, Alison, ku ami no ta bai den e tipo di ekspreshonnan ei. Dus, mi ta kere tur hende tin man ku pia, tur hende ta hasi un trabou di buena fe, anto mi no ta bai ku eseinan. Ta un tiki emoshonal, mi konosé mi amigu Gerard hopi bon, e ta un defendor, pero mi su sistema ta su sistema di bisa kosnan, Ami ta keda gewoon am ku tur hende tin tin nan forma, ami no ta ofende of mi no ta yama yu hende desgraciado den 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 mi pais. Pa mi ta ok. Babli? No, Alison bisa pa mi ta ok. Ok. Ok, bon. Danki Alison. Mi ta tin mi ta tin toch un e secuencia di e secuencia di e cosnan mi ke tuma. Un dado momento e cos ta sali den prensa. Ainda bosan ni gerencia no a e rapport. No, cu a cora bo no ta klapchi ta deseamente di hende bo ain ta tin. Ora mi a bay wak ki ora nan drenta e rapport a drenta djabierne bintinuebe cuator cu tur hende a bay cas caba oficina ta cera e ontslag ta nan drenta diesocho anochi di tres ta dia liber of di dos ta dia liber Ainda ora a yega trabou oficina di tres cu a bay click riba e link pa bo wak kico nan eigenlijk bo ta mira cu e link no ta abri gerencia mes ta manda un mail e ora y bisa nan tende e cos aki no ta abri ta mustra error e ora y pa nan bay mand'e di nobo dus pero ya un hende ta zwaai cune caba cu el a haña ele bo ta comprende kico mi Anto e ora ei bo ta bo bai wak den lokual ku a bin den e kartanan, bo ta mira ta fragment di e rapòrt a saka, anto kaminda nan ta splika kiko kiko kiko. Dus no ta e rapòrt integral. Anto bo por a kuminsá tuma nota di algun kos. Anto bo ta skène ku nan pa bo por netamente defendé loke a papia. Pasobra ora aña habri ku bo mira hende ta swai i bisa barbaridat, pasobra ta barbaridat ku ami, eks polis, hefe di Biro Interne Zaken, no ta ke duna keo Ke a sinti un kos ku yu hende den mundu aki lo no por pensa. Anto e ora kiko kiko ta sosodé? Bo tin ku bai kuminsá tuma nota pa bo por splika ora prensa yama bo, radio yama bo. Anto den mi promé reakshon tabata tabata sa mi no ke bai kansa mi kabes duna atenshon na dje pasobra mi di e no ta bale la pena. Minister, mi ke bai, mi ke bai un dado momento mi ke bai leu mai e tres hendenan i laga nan un rato, mi ke bai den ki bo ta bai hasi den futuro pa ku e funshon ku bo a menshoná, si kiko bo ta bai hasi over di e funshonnan pa ku ta un gobierno yena den Raad van Commissaris i kiko ta bai hasi ku e rapòrt. Pero promé ku nos bai na nan, bo mes sa nos ta hoor en wederhoor, aki ta e hoor en wederhoor, Elvi Gerard ta Sí, tin un reakshon riba loke ku Alison a trese dilanti awor ei, tin un reakshon. Señor Gerard, saludo. Bo ta na kas òf bo a sali di hospital? No, mi ta na hospital ainda. Ok. Pero mi ke reacciona toch no. No tiene mi amiga Alison papia un feliz aña pa san tur. Danki. E programa, tremendo programa. Tur tur ya sabe, escuché, so mi ta siña for dje tambe. Ah, un feliz aña na mi minister tambe ku mi no a mira ainda. Pero nos ta ei. Mi ke reacciona algo chikito riba loke Alison a bisa, no. Alison, mi a ta 39 aña na UTS. M'a traha kasi trinta aña komo hefe. Si tin algu un rapòrt kiko ta kontra mi òf kontra direksha kon ku ta, bo por saka un kos ku ta esun ku no ta korekto. Ki mi a biba su bida. Te si tin un problema, semper, 64 aña mi tin, semper m'a para pa kosnan eerlijk. Ki men di, si un kos sucede, mi no por defende Jonas, ni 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 Solenaise, ni minister. Pero e nan mester studia korekto si. Ku e lek mer kada be den prensa, den brievenbus, mi kaminda ta taña hopi na mi kas. Si nan doko telefono manda Davelaar. Mi a ta pasa nan bo informashon, mi sa bai prensa, bai mata bo kurba of ku plataforma denunsia kon aki. No, e konta bai asina ei. Mi tin ku kompleto riba blanko, esun korekto mi ta mi ta mèlda na mi ta mèlda prensa. Esei ta mi reakshon. Te men no mèldu un kos ku bo ku esun robes, anto bo mata e hende, so bo di mes mi ta bolo usa e palabra atrobe, so ami ta yu di fruta ñe di fomi ta, bo ta un desgrasiado ku bo saka un kos asina ku no ta korekto. Anto esun korekto bo ta tene den bo poder. Ok, danki Elvin. Nos nos lo bisa bo ta di mala fe. Eh? Nos nos ke duna señor Gerard un un alternativa, bo ta di mala fe. Un un saludo tambe pa mi amigo Gerard, um, nos nos t'ei, dus um, nos a papia na telefon si, pero. Nos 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 ta bishita bo beki. Dus no sei. Pa bin bek Etienne, locual netamente bo a indica ta dor cu ya caba tabata conoci cu e president comisaris ta tuma su retiro el a mandele pa mi, esey a nifica caba cu nos a cuminsa e trayecto pa nombra otro hende, anto e tin un proceso pa cana, esey ta e cosnan. Bo tin un proceso di bay trae e documento, su CV-nan pa bo bay raad Pa minister pa raad mand'é STBNO pa SBDNO kanda e proseso p'e bini bèk, p'e bai WZ, pa bai trae baba, p'e bini bèk, asina e proseso ta. No ta forzá nan trae. Sí, nos, natural bo ta pidi nan pa hasi mas lihé, pa pa duna atenshon na dje, kual nan ta bai hasi tambe, anto pa bo yena, pero tambe tabata un bèrdat tambe ta ku e raad tabata bashí hopi tempu, dus tabata falta hende, anto Tin un proceso pa busca hende. Dus, e proceso cu seca mi ta cu ta minister ta cu hende pone, pero bo tin un un bestuur cu ta draag voor candidato, etcetera. E ta e ta cana un proceso. Anto ta pesey hopi bia e ta bay un tiki e tin un tiki delay. Anto pero si ta bay yena tur hende pa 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 asumi e funcion. Anto nos ta sigui. Mi mi concentracion ke ta riba Agualectra. E kompania su mes. E kompania sera aña den gran forma ku tradónan splikando e pakiko ta nos tres meta p'e aña aki. Habri aña ku un santu i sakrifisio di misa kaminda nan ta splika nan tres metanan, Ban bira konfiabel, ban traha riba preis pagabel, Ban traha riba energia duradero. Anto ora bo sali un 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 servishi di misa ku tur trahadó ku tur hende, anto bo bo mira riba Facebook e koi ta kore, bo ta komprendé di di ta p'esei emoshon seka mi ta ta, ai no, mi ta bai gasta mi tempu kaminda bo ta habri ai ku un ai positivo, un ai ku 13,000 turista, un ekonomia ku Banko Sentral ta bisa bo e ta bai krese p'e aña aki ku 4.2%, nos a rekuperá despues 20 aña den pais aki bo ta mira ku tin speransa pa ekonomia krese, krese. E banko, direktor di Banko Sentral mes a sali indiká bo tur eseinan riba internashonal nan ta mustra bo ku den region na Merka, Kòrsou ta e kaminda ku tur hende ta search awor aki pa bin. Dus mi mi focus tabata ta, epa, mi ta bai gasta mi tempu ku e kosnan negativonan aki ku ta sali, laga mi konsentrá. Anto tabata un fout Anto ta p'esei mes mi a bini bek, anto mi a splika. Dus mi no tin problema ku ora mi bisa ku mi no ta bai gasta mi tempu kos. Si mi bisa un kos, bo por konta 100% ku mi ta ripití. Ok. E ta grandi mi ta kere sigur tambe, pasobra mi ta kere tur bo por misjudge un situatie. Mi pregunta, paso e retiro di e president commissaris, bo a menshoná na komienso di e entrevista, tabata Bo tabata sa kaba. Esaki tabata for di novèmber la wòrdu anunsiá. E otro dos komisarionan. Esei sí tabata un sorpresa e ora ei na yanüari ora ku pareu ku kemen ku bo ta tende e ora ku tur tres hende a baha? Bo sa, nan, nan, nan tur, tur tres ta kana huntu. Dus, dado momento ku pa ami, wak, kada ken ta tuma nan responsabilidat. No ta ami ta disidí ken ta bin, ken ta bai. Pero bo ta Un rapòrt ku ta sali di 27 desèmber si, ku ta mustra tambe ku si tur e konan ke pasa bo i bo nanishi, anto bo ta entregá bo retiro di 29, anto esei ta nifiká ta dami di pensa epa e dos konan ke tin relashon na otro, òf nan lo ta keda bai. Wak, ami no ke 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 bo sa, ora un hende tuma retiro pa mi, ya pa mi e no ta pa mi no ta sorpresa. Pa mi ta gewoon Por ta e forma ku mi ta hasié ta robes tambe, mi ke ta abrí ku esei, pero na momento bo bisa mi bo ta bo ta tuma retiro sin bin pa nos kòmbersá ki dia nos ta bai konhuntamente for di otro pasobra mi por ta mi ta respetá tur hende, mi por ta respetá bo, pero nos por ta desagrí ku otro riba sierto kos, anto nos ta yega na un fecha ku nos ta sali for e otro tambe. Responsablemente. Juisto. So bo ta konsiderá ku awor aki a baha bai ke men. Si, bo ta bo ta di mala fe si bo baha bai. Si mi no ke Si mi no gusta bo mes, no? Si nos ta den un relashon di profeshonal riba e nivel aki, anto nos por yega tambe na na kon nos ta sali for e otro. Pero bon ta bon ta hasi kos e kaminda ta bo ta responsabel si tin un rapòrt. Bon ta bon ta bon ta entregá rapòrt djes ocho anochi retiro ku bo ta ba bai anto bo san ta pone bo tur hende ta firm'é krea un situashon manera awor ku e rapòrt a sali minister lo no ta ke anto nos ta tuma retiro bai. No, laga nos ta e kosnan korekto. Anto ta p'esei mi ta hopi fèl i kategóriko den esaki. Dus nan bai no ta sorpresá mi, pero si nos ta tin ku sali fi otro, nos lo hasié di un forma nèchi tambe, pasobra no ta promé bia ku ta sali fi otro. I es mas, pa e miembronan ku a drenta no por ta te ku nan ku mi kier a bai den dje, pero ta bon pa mi splika si e minister anterior a pidi E raad di komisaris ku tabata sintá toendertijd. entregá e funshon, pero el a nombra nan. Anto nan a nombr'é gewoon ku un karta, nan a pidi e minister un karta, e minister a traha e karta, nan bai, nan a drenta den akuerdo mutuo, nan a retirá. Yu hende ta sa nada un sosodé, anto esei ta desensia, esei ta karga responsabilidat. Bo ta komprendé? Te na ora mes ku bo ta bisa ku bo no por traha ku mi, mi por traha ku bo, pero mi ta respetá bo sí komo profeshonal, bo ta respetá mi komo profeshonal. Anto nos tin ku ban wak tambe ku tin bia hendenan manera nan yama nan top gun ta konsiderá otro no top gun tambe ku no ta respetá otro tambe. Pasobra laga nos ta sinsero, ora mi a drenta den funshon aki tur hende a kuminsá kueshoná e gai polis e por hasi e trabou aki, anto awe tur hende ta regret di a a misjudge a balotá òf tur loke ku nan a hasi. Pasobra ora mi ora mi ta hasi un trabou mi ta hasié ku e preparashon, mi ta dediká na dje, mi ta bai lesa, mi ta bai studia, mi ta bai informá mi mes, anto bo ta mira ku kada bes mi kontra mi mes kon mi ta perform. Anto esei pa mi Ta hasi, anto mi por hasi fout, ora mi hasi fout, kere mi, mi ta bisa bo si el a bai robes. Anto si mi tin ku karga responsabilidat den mi bida, semper mi a karg'é. Anto esei mi ta bin open dilanti anto bisa kon e kos a bai. Ta p'esei mi no ta kere duna tempu na e kos aki. Anto esei tabata un mes fout, anto mi ta hasié mas. E ta un maniobra, e ta un maniobra pa kita atenshon fe loke realmente Mester duna atencion den den e caso aki den den Aqualectra. Corecto, anto esey mi no ta kier haci pasobra mi a cera ay, mi a mira e trahadornan cera ay reflexionando, no cu fiesta, reflexionando con e aña bay, un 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 presentacion, un un algo no unico con nan a habri ay di un forma busca forsa djariba, e forsa spiritual, pone meta tur hende den mesun direccion, anto pa mi bay sali como minister di cu ta responsabel pa colecta ta papia barbaridad duna atencion riba un cosnan cu bo no ta haci di e forma ey maske cu bo no ta di acuerdo bo no ta hacié di e forma ey anto E ora mi judgment tabata ta mi so ku mi so ta, ai no, mi ta bai duna atenshon na e kos. Pasobra mi a mira ku tur hende ta e kos ku ta negativo nos kier a embrace, anto e kosnan ku tabata pasa positivo nos kier a pone na. Yu hende no papia ku nos a pasa un aña sin koriente bai, sin nada sosode, ku tur kos tabata, bo ta komprende? Ta normal ku e mester ta asina, pero ta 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 pluimpia tambe pa esunnan ku ta traha tambe. Bo tin impreshon di ku nan a hasié pa bo doblegá pa bo na rodia? Bo sa, esei si ta un mal judgment, pasobra no ta doblegá mi. Mi ta un luchadó, mi ta un guerero, mi ta un soldá, anto mi ta keda traha semper, anto mi ta keda riba pia. Dus, lo bo no haña mi na rudia nunka, pasobra mi forsa ta bin djariba. Dus, esei ta ku bo por intentá tur loke bo ta intentá, i ora bo ta kanda ku e bèrdat bo dilanti, bo tin forsa. Anto, esei mi ta kere den dje. Dus, ami ta kere kon ku Nan ta yam'é politikeria ku ora bo ta riba un trayekto ta bai ku tur hende ta nan ta tira lodo riba bo, nan ta promoda di bin ku kos. Nos ta mira final riba e trayekto ei, pasobra mi ke sa algu ku mi a tende. Pero e lokual ku e lokual ku señor Sergio trese dilanti ora ei, mi ta en konfirmashon nan di Alvin Gerard ku e loke ta papia di desensia di e gobièrnu anterior di Steven Martina, el a bisa bèrdat, Alvin a bisa Steven Martina bini serka e Señor Vidal Velar anto ku House, ku tempu tabata miembro di direktiva di Partido Nacional, pa pidi, ku e bisa nan ku nan di pidi pa Ruben Tri pa baha komo komisario e tempu ei. Anto esei tambe nan aseptá i nan a hasi esei. Dje forma el a bai. Kese, wèl, ami ta kere menshoná e nòmbernan, pero ta esei ta mi problema ku mi ta gusta di menshoná, pero ta asina bai. Anto bo ta mira desensia kon bo ta hasi kos. Bo ta bisa, ok, manda bo karta, si bo no ta kere den mi profeshonalismo, mi ta nabe, pero nos ta bai na otro, mi ta draag over, etcetera. Bo no ta hasi koe, anto ora un rapòrt sali kayente. Pasobra e rapòrt aki, e por mustra dede riba otro, pero e ta mustra dede tambe kiko abo a hasi. Anto esei si ami a bisa, ke asi tur hende ta carga responsabilidad Awor, si. awor señor minister, ami ta kere pasobra bo mes sa mi ta tene mi ta tene cosnan den caya. Caminda mi ta lesa kinan ariba medionan di comunicacion cu ta papia di e hecho, bo a menciona e parti di no kier a nombra un director tambe, supuestamente pasobra comisariado mes lo tabata kier a tuma over. Ki tin berdad den esaki? Bon, laga nos pone den forma aki. Ora e directeur cu ta tin dos pechi bay a sobra statutario un directeur nobo, esun financiero cu ta asumi responsabilidad. Dios pro protege, pero si algo pasa bo sa ken a bira CEO di e organisacion? Presidente comisario, si no mi error. Bo ta comprende? Anto como como un minister. Ku e core business di Aqualectra ta tékniko, bo ke pa mas lia posibel Bo tin un kuminsá direktor kana tékniko. un direktor tékniko. Dos ta ku ta tin negligensia riba nan mes, am ponensia na kan ku nan trese dilanti tabata pasobra no ta tin un direktor tékniko anto e ceo ta tin hopi kos gande. Nos ta lubidá kuantu kos tabata gande den Aqualectra pareu. Anto atenshon ta bai un kaminda. Nan mes den un karta ku nan ta skibi ta bisa ora ku e blackoutnan a kuminsá tuma lugá ku e direktor ku ta esun tékniko tabata den eksterior, nan a manda yam'ele pasobra e mester ta aki p'e responsabilisá pasobra te tin konosementu tékniko. Maske ke por hasié via telefòn ku su trahadónan afó, nan a kaña ko'i erg ke no a bula bini. Awor despues ku el a tuma retiro, ku el a bai, etcetera, Bo sa no ke nombra un otro director, pasobra e ora ei no tin niun mes. No tin niun mes, anto e ora bo sa no ta haña ta prudente pa bai nombra uno. Anto si a bin blackout despues, e ora ei ta ken nos ta yama? Bo ta komprende kimikamente ke si bo mes ta kontrodusi bo mes den tur manera, anto Pero bo ta esaki ta argumenta. spekulacion, nos tin ku imagina nos e ora ei Bon, ku mi ta. ku nal mes lo tabata ke. Bon, bo sa mi tambe tende esei. Mi ta mi tambe tende esei, anto si bo actonan den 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 polis nan sa e omstandighedennan cu e e cosnan cu ta bini djacerca bo por yega na cierto conclusion asina, pero nunca e no a wordo bisa, dus e ora ami no ta ripitié di e forma ei. Anto. So nan mes no a bisa bo met zoveel Juist, woorden, ke men e ta e ta un juist. conclusion cu bo por trek, pero. Pero ami no ta papi'e, anto asina Eerlijk mi ta, pasobra mi por tira ku loda, mi ta bai hasi típiko nan. Mi ke mi ke keda konsistente, si e kos no a wòrdu bisá na mi, no ta wòrdu bisá. Pero un kos mi ta hasi, si algu lo a pasa, si algu sosodé awòki, tera e president, komisario òf un di nan tin ku tuma a a a posishon, tin ku asumí e posishon, pasobra esei ta statutair tambe, e ta wòrdu deskribí di e forma ei. Wow. Mi ta pasando, mi ta pasando Hopi, den, hopi, hopi den, maniobra. mi ta pasando den E reaccionnan. Den app Sí. nan reaccionnan, hopi di nan ta bisa, um, Dios cuida bo, Dios proteha bo. Un ta bisa ki nan si, cinco dia pasa cu minister a haña rapport. Entretanto minister no a pasa den dje. E, e no a scucha bon atrobe. Pasobra esey ta tambe nos tin cu bolbe ripiti. Nos a bisa cu di tres ora nos a bay, Ku nos a yega ofisina ku nos a habia link, nos a mira ku e link tin error. Dus nos no por a baha e rapòrt integral. Lokual ku bo haña ta e rapòrt ku segmentonan saká for di dje. Djabièrnè ei, dus ayera, mi a haña e hard copy serka gerensha di Aqualectra. Esei a drenta integral, e rapòrt integral. Dus eseinan ta e bèrdatnan. No, anto nos por chèk nan, pasobra nos por haña asta ki dia e dokumentonan a drenta, etcetera. Anto nos por verifiká tur esakinan pasobra a kontestá e mail bèk ku gerensha mes a kontestá bisa e pues mensen e link aki no a abri. Ta p'esei mi a bisa tambe pa hende por komprondé, tende, por hasi un investigashon pa sa di unda el a lèk pasobra awor aki bo sa sigur na e instanshanan ku bo mand'é e link ei tabatin error ke no a abri. Dus ta esnan ku ta tine ke esnan ku a hasi onderzoek fecha ei nan bo tin bai saka ke bon ta dje e muy probablemente e lèkmentu ta. Dus Ora kos sosodé di mala fe no, asta tin forsa ei ariba ta mustra bo epa ku epa a lo menos bo por sluit e dosnan uit pasobra e link ei no tabata funshoná. Dus nan por haña e rapòrt integrá. Dus e periodista ku haña el a lo menos e haña esei ku e dosnan ku nan a manda e link. Sí, pero e investigá nos tin ku hinka hopi tempu di investigá lèkasha. Nos nos no ta bai hasi esei no ta bai ta e kaso. Nos tin mitar prensa. Di Kòrsou ta draai riba, no, ta draai riba e ku nan um sensacionalista e lèkmente kos. No, pero wak, mi, Tin, tin, tin un merkado No, ku ta pero mi no, konsumí e koki, wak, sí. mi no, mi no, mi no ta bai, mi, loke mi ke splika bo ta, mi no ta bai portá bai gasta mi tempu na dje, pero mi ke si pa si bo ta lèk e hasié open gewoon. Bon, mane, pasobra awoki a lo ménos bo ta krea ku epa, e por ta e minister, E por ta gerensha, pasobra ta nan dos tambe a haña e rapòrt. Sí, Pero dus. awor aki bo ta mira ku epa yun di dos Sí, un sí, por sí, hañ'é, sí. un no por a lèk e Método rapòrt de entra. eliminashon, en todo kaso ami no por hañ'é Ie, tempe. pasobra e link aki no tabata Sí. tra. Ke asi e ora e ta keda seka bosnan. Anto esei nos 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 ta mustra ariba, pero pa bo bai hasi investigashon bo a mi a draai hopi onderzoek anto pa bo yega na feiten konkludente pa bo prueba etcetera E ta bai, anto, wak, mi no ta kere ni papia riba dje pasobra mi di mi ta bai hinka energia riba dje. Laat staan pa mi bai hasi ter un onderzoek grandi dus, pero ya, nos tin ku wak kiko kiko gobièrnu ta pensa, kiko Raad ta pensa van Minister, kiko gerencia mes ta pensa etcetera. Pero mi kier a ilustra si ora bo ta di mala fe hasta kon kosnan ta ta sosode ku bo ta mira a lo menos ku tur probabilidat Vijf kwestie juisto. Anto e ora ei no bin papia ku bo ta integro, no bin papia ku bo ta responsabel, no bin no no hiba e talk shownan ei. Gewoon bisa tende mi ta kier a hasi e kuento, mi hasié des di tal forma pasobra mi ta kier informá pueblo. Anto ami tambe kier informá, pero mi ta kanda e kaminda, mi ta mand'é pa mi parlamento. Te ora mi yega djaleu, pero mi ta manda un rapòrt, so mi ta manda tur. Un hende ta bisa ku kisas Gerard ta di rason tòg ku e palabranan ku el a usa. Alison, bo ta na liña un tantu palabra di tambe. No, Alison na liña. Ora ku ta trata su hendenan di pa di man i èts pais, einan si e ta trata nan ku fluwelen handschoen. Si, Alison. Nos no ta bai sigui lesa app, basta. Si, no pa mi. Señor Sentje, ba mira, ba mira, mi ta sa ku ta koke bo ta logra awaki. No, mi ta tin kansa un kos, señor Sentje. Aba tende di un desishon ku dia 18 lo kai februari na papia ku bo den partido, ta bèrdat ku ei? Di kiko? Over di ku señor Chong lo a remplasá den e funshon di minister di ekonomia? Bon, no, esei mi no a tende. Bo no a tende No, mes? no, mi tende esei ainda. Entonces mi ta kere ku ta ami esun ku tin ku papia riba dje. Dus e desishon lo bo tin pone esunnan ku lo tin ku tuma e desishon. Bo ta disponibel en todo kaso pa bolbe bini duna nos un entrevista? Ah, sigur, sigur. Mi ta, mi ta hopi transparente den esakinan. Si, si ta esei ta e kaso mi ta bisa bo, pero mi no tene nada dje eseinan. No, no, Señor no. Sancho, aki nan dame un pregunta, ta puntra rei, kiko tin berdad, si ta berdad esaki ta, ku un ex director di un kompania di komunikashon lo bai bira director di Aquatel? Ex director. Di un compania di telecomunicacion. Wak, Aquatel ta den un fase, laat mi splica esaki. Aquatel. Paul, Paul Sí, nan ta mundo sí. Mi dice No, nombre, no, la, mi no, dice no, no. nombre. Ma, wak, Aquatel ta den un fase, no? Gewoon awaki di inicial, caminda netamente locual cu Aqualectra ta haci awaki di restabilisa pasa meta inteligente nan, Bo ta bezig tambe ku esei. Awor aki nos ta ku na WZ ku e dokumentonan pa bini pa tus pa kambia e formalidat e e e raad commissaris ledennan di Agualectra ta kalidat e kua esunnan ta den fase nos ta. Dus nos ta kana e kaminda tanten ku ta drecha pasobra mi a bisa un kos e core business di Agualectra ta esei ta e focus. Mi a bisa e tres puntonan awor aki bira un un kompania konfiabel baha prijs traha riba energia duradero. Aquatel no ta bai muri, Aquatel ta ei, pero un tin cuenta di directeur cu kico cu tono cu bolbe. Nos ta bon den coy specula, crea un cos, traha un monster, no meta bringa cune, despues lanta baranca y piedra wak cua ta boy dje. Ah, te, te conai nos ta haci. Ami, anto ora mi bisa cu mi no tin tempo pa e conai, hende por tuma mi normal, pero mi tin cu siña pa mi papia riba cosnan tambe cu no ta existi. Pero si nos ke keda krea ku nan den komunidat aki nos ta krea pasobra si bo wak bo no tin no tin no tin polemika dus tin ku krea un kos rondó di wende anto tene bo bezig anto mi no ke ta bezig riba kosnan ku ta ranka energia terwijl mi tin hopi challenge e aña aki pa nos ban hasi nos tin ku ban konsentrá riba nos empresario chikitunan nos tin ku ban diversifiká e ekonomia aki nos tin ku ban traha riba e garantie fonds pa nos lòs e fondonan di garantia di e proyectonan cu tin na banco. Nos tin cu ban traha riba nos National Export Strategy, nos tin cu ban traha riba ITC. Mi tin cu keda traha riba conectividad pa region tambe. Dus mi ta bezig cu un plan pa un vuelo mas pa pa Fort Lauderdale. Mi ta bezig ta diversifica pa yega UK. Papiando, papiando di esei di aeropuerto tambe, no? Aeropuerto, si. Aeropuerto, sa mira, por ejemplo, tu slof ta yen hopi dje dia, yen avion grandi para banda e otro. Si. Pero nos por handle. Juist, nos tin ku ban konsentrá riba e konai. Ke si mi, ora mi ta sinta papia riba persona ku ke, ta p'esei mi hasi fout di bisa mi mi ke bai, pasobra mi tin otro otro kos den kabes ku nos tin ku sigui. Nos tin ku sigui lucha, nos tin, nos ta leu fikla. E, mi yu a bin fei, mi a konta e kos siman pasá. Mi yu a bin fei djafó, anto ora nos a yega despues di mei ora ku su avion ba, e di ku nos ta pará pafó ainda di edifisio pasobra e rei ta asina largu. Sí, wak, tin tin kosnan ku ta kai bou di otro ministerio ku tin, mi sa ku ta. Ta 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 na na tin biaha nan ta bisa na imigrashon, tin biaha nan ta bisa e e gang ta smal pa bo pasa na na infrastruktura. Wak, nos a traha un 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 edifisio, pero nos a traha el e ora nos a renob'é riba e kapasidat ke ta tin. Pero awor aki nos ta den kòmbersashonnan pa kon nos ta brea ei. Tin tin hopi kos ta sosodiendo ku mi no gusta papia, pasobra esei mi a bisa hopi. Nos ta hasiendo nan, ora e kosnan ta kla nos ta bin ku nan dilanti. Pero ku tin un ban traha riba infrastruktura, ku tin un derecho servisio, mi koleganan ta trahando riba esakinan. Dus, wak, ta kosnan positivo, pero nos tin un ban kambia imagen. Awor, no, pa mi ta importante, no unda e rei ta, kuantu ta e tempu ku bo pasa den e rei. Pasobra si bo sali djei den den binti minüt, bintisinku minüt, e rei por tabata mustra masha largu, pero si e e tempu ku bo flui den e rei tabata binti, bintisinku minüt, mei ora, Ami por bisa bo na Atlanta mi a para kasi dos ora i mei den un rei. Bo ta como den e verschil? E rei por ta largu, pero mi a pasa den dje den binti minuut, den mei ora. Ta mei ora. Pero mi a para den un rei dia mi a bin ku e prome vuelo di Atlanta dos ora. Pa bo por comprende e ora ei kiko pa e rei pa mi ta importante. E ta crea un perspectiva e asina largo, pero cuanto tempo bo a pasa door di e rei? Anto esei ta cambia e narrativa si. Pasobra si e rei ta asina largo, pero si e ta cana, si e ta flui, anto e ta bay i ta pasa door di dje den mei ora, den binti minuut, den binticinco minuut, e ta val mei. Pero si mi para dos ora i mei den rei si, e ta bira otro un kos. Awor por ta nos ke ba, ora tur hende ba fi un avion, no, bo sa ki bo ke hasi? Drenta sali mas lihe ku ta posibel. Anto esei nos tin ku aseptá asi, niun kaminda ku nos bai e no ta sinti. Dus, si bo tin un un tempu ku bo ta pasa imigrashon, pasa duana den mei ora, kue bo maleta, despues dje djes djesinku minüt, den kuarenta i sinku minüt bo ta for, segun mi nos ta rei di leu. Nos tin bai midi esei, wak esei ta nifiká. Ok. Yes. Shana minister a bisa nos eigenlijk awe mi interview trempan ku ta te dies ora por a keda ke mi minister masha masha danki. Nos ke dura espacio pa bo dispidi mas ku klaro pa despues djei nos mes sigui wanda aki. Dal bai. Sí, masha danki pa e oportunidat pueblo di Kòrsou, danki pa e konfiansa. Nos ta drenta un aña ku hopi reto manera mi a bin ta bisa e aña aki. Mi ta kòrda dia mi a bin promé bia nan di minister bo tin ku sali ta muchu mas den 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 prensa pa pa hende tende di bo. E aña aki lo mi bai ta muchu mas informativo riba e vision economico ku mi tin unda nos ta bai awoki, awor ku nos a mira e economia a recuperá, kiko ta e vision, kon duradero nos ke hasié, kon nos ke diversifiká, anto kiko tur nos tin den pipeline pa nos komunidat. Danki pa e konfiansa, danki na bosan i mi ta disponibel semper pa mi klarifiká kosnan ku ta biba den laira i mi a siña di un fout na kuminsamentu di aña, dus na momentu tin kos nos lo atendé i lo mi no pone e posishon ku mi no ta bai pèrdè tempu ku e kos ei, lo mi atendé ku nan sigur, maske kon chikitu mi ta konsider'é. Danki i danki pa e konfiansa mi a mas. Yes, masha masha danki, señor Minister. Danki. Danki, señor Minister. Un despensa na nomber di nos di hendenan tur ku a app nos no por atende nan app par e appnan como a cuminsa ya caba bo sa riba cuanto app ta Sí, pero bon, bon, mi, mi ta bisa tiene hopi pa ke cuminsa ku asunto di app aki. Sí, ta hopi app a drenta. Sí, sí, hopi app ta drenta tur. Nos tur tin telefòn, dus un ta un Sí, bo por cuminsa. Un ta riba e app, e app general di pasobra mi ta mira riba e pantaya di Angelo tambe tin app ta drenta. Schuif, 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 schuif bij Sí, alto. ta masha hopi mes. Nos no por Telefòn cosa. tambe. Pero ya, esei ta e resultado di ta succes. Yes. Sí, sí, bon tende. Yes. Hè. Nos tin cu sera caba? Ta di son ati. Ora yega. Ok. Ora yega. Ma quiero agora minister bai nos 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 mi ke sa nos un comisa mitar net net sino. Pero si mana be minita ex por aki. Ok. Ta di son ati awo si. Ok, ok, ok. Ta bon Angelo. Danki. Bo tin net un minuut y mei mas. Ay ay, ay, brinca. Amor y paz, amor y paz. Si, si, si. Oyente, ami mi hinta gradiciendo bo inmensamente cu bo a sintonisa nos atrobe. Bo mesa un aña nobo, oportunidad nobo, un ta djis, ami si ke por aki, un ta djis e prome weekend, prome weekend di aña, un schrikkeljaar, pues 366 dia, normal ta 365 nos tin bisa, pero 366 dia. Pa mi aña aki a kuminsá en todo kaso masha masha great mes ku mi metanan, ku mi kosnan. Awor bo sa menshoná seis di yanüari dia di ruim op kerstboom. Ama ruim op di mi dos dia pasá. I pa ki meta tambe kaba ku kos ei? No, no, ami tin un kerstboom artifisial ku tin diesseis aña ta ta sali fei kashi fielmente asina aki. Un kuma kumpra na Holanda, mi a bin kuné asina aki bon kalidat. Te ke ta bai bunito ta yen e ta ke ta bai tambe. Mi no tin bèrgwensa, te semi por afòrt ku indexering of sin. Dus no, no, pero even serieus, maar, maar ik ben normalmente, no, mira ki dia 6 ta pasa mi bai, kerstboom ta para ketu, pero eigenlijk je focus ta total, anto mi ke, si, anto mi ke desea realmente pa bo tambe segun ke aña ki a habri, ku bo a evalua, ku bo a reflexiona, ku bo a pone bo meta nobonan, ku realmente bo ta bai p'e. Komo pais nos tin mester di hendenan determiná, hendenan ku metanan fiho, pues si bo no hasi ainda bon ta lat. Yanüari ta fresku fresku aki, pues tuma bo tempu, wak kiko ta e kosnan ku bo ke traha riba dje e aña aki. So mi ta bisa ya, bo por laga di logra e meta kompleto na final, pero hecho ku bo ta tin un mira bo dilanti, bo ta tin kosnan ku bo ker a logra, Hopi bia ta ta dirigí bo sí den e e direkshon korekto. Pues, di nos parti un felis aña. Nos a deseá bo na komienso kaba, pero en todo kaso ora ki ku e deseo di e felis wikènt aki un felis aña binti 24 tambe, ku deseo di prosperidat, salú, ku kosnan por bai bo bon, ku bo por tin vigor den tur loke bo ta hasi, ánimo, forsa, di manera ku nos kada unu huntu por hiba nos pais dilanti. Nos a trapa bo awe mainta ku masha masha kariño i nos a desea bo pues felis wikènt. Bo sirbidornan Romoldo, Etienne, Angelo tras di control di sonido i bo sirbidor Rochelle Martijn Isenia. Felis djasabra. Chau chau. Yes.